Stop ganti keyboard 65%, keburu nyesel sebelum tahu ini. Jadi, ada keyboard tipis dari Keychron, yaitu B1 Pro. Ukurannya yang compact, ringan banget juga, jadi enak buat space setup kamu, dan tentunya dibawa kemana-mana juga enak. Varian yang aku pegang saat ini retro merah dengan aksen warna krim, dan ada warna merah di tombol escape dan juga di tombol enter. Jujur, ini menambah kesan estetik sih. Pas ditaruh meja, rasanya tuh kayak jadi orang minimalis gitu. Koneksinya juga fleksibel, kalau buat dibawa keluar, tinggal pakai aja dongle atau bluetoothnya. Aman lah ya kalau ini. Terus tipis-tipis gini bisa makro cuy. Tersedia makro untuk remapping atau makro khusus untuk keperluan script shortcut tertentu. Dijamin deh gak bakal nyesel punya ini. Kalau penasaran langsung aja check out sekarang juga.